Qqaren-ak ass yifen akk ussan di ddunit, asma ara temlil tasa d way turew, neɣ asma ara mlilent tsiswa akken i d-usant akka. Alors, ass-nni anṣuf yes-k, nessaram ccfa s lɛejlan iɛeddan, ncallah. Aql-aneɣ da, ur ttugad, nekni s tɣiwant n Suq Letnin, ansi les win rnan ukli, aql-aneɣ dagi, ur ttagad. Asawaḍ atan ɣur-k. Tikkelt tamezwarut, aslama-nwen, axir fell-awen irkelli. Ṣaḥa Remḍan-nwen, ṣaḥa lfaḍur-nwen. Nekkini, akka mi ken-walaɣ irkelli, terram-iyi-d lkuraj. Déjà, uqbel, lliɣ ad ttdikurajiɣ. Lliɣ ad ttdikurajiɣ, mi walaɣ akka, surtout l'organisation-agi, yuɣal-iyi-d lkuraj mliḥ mliḥ. Ansuf yes-wen, ṣaḥit. Tanemmirt tameqqrant, Monsieur Zaydi, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Bla leɛḍil ad nɛeddi à chant. Comme d'habitude, xas akka ur nezmir ara, xas akka lweɛda iteqqes, lumeɛna nusa-d pour donner un coup de main. Wallah, ma nella di lḥala ṣafi, anda nɣenni, lumeɛna on peut pas refuser ce genre d'initiation. Mbeɛd amuḍin-agi Ɛadel, ad s-d-ifk Rebbi ccfa. Ncallah, ad d-nuɣal une autre fois, bac akken ad s-nɣenni, ad nefreḥ i lferḥ-is. Ass-agi, on est là pour l'aider. Wa s-d-ifk Rebbi ccfa, nekkni kul yiwen, am nekkni, am kunwi, kul yiwen ayen yellan deg ufus-is, ad t-ixdem. Tanemmirt. Ṣaḥa lefṭur-nwen, ṣaḥa Remḍan-nwen. Ncallah, ccehṛ n Remḍan ara d-yawin lehna d liser i Imaziɣen merra. Ihi, ɣef wakken teẓram, aql-aɣ nesqedc-d agallan n ṣṣut i gma-tneɣ Ɛadel Zaydi. Nessaram-as ccfa s lɛejlan. Azul fell-awen, ṣaḥa lfaḍur-nwen. S lferḥ d ameqqran i d-nerra i teɣri. Ahat ad npartisipi ciṭuḥ, ssebba s wis ara yeḥlu umuḍin-agi, ncallah. Dɛwit-as akk ccfa. Wa d yecfu Rebbi akk imuḍan. Wa d-yernu Rebbi lɛibad akka am kunwi, yettxemmimen i imuḍan. Akken qqaren, afus deg ufus, taɛkemt ẓẓayen ad tifsus, tanemmirt. Ṣaḥa Remḍan-nwen, ṣaḥa lefṭur-nwen. Ula nniɣ tanemmirt imi d-tusam akka, iwakken ad nɛawen aqcic-agi, ad s-d-ifk Rebbi ccfa. Tanemmirt akk, ma d les musiciens, ma wid yellan ssufɣen ṣṣut, ma d les chanteurs akk i d-yusan. Tanemmirt, tanemmirt-nwen irkelli. Bon, tazwara, ad d-nini ṣaḥa lefṭurkum irkelli, ɛeslama-nwen irkelli. Aql-aɣ dagi ɣef umuḍin-agi, ncallah, ad s-d-ifk Rebbi ccfa s lɛejlan, ncallah. Ad yecfu Rebbi umuḍin-agi, ɣef d-nejmeɛ dagi. Ula ɛeslama-nwen akk, iski ad d-yusan akk dagi. A xuya Ɛli, ça va, teɛyim ara axi? Suref-aneɣ, nleḥq-d cwiya en retard, mais maɛlic, ah. Tanemmirt, mennaɣ-as ccfa s lɛejlan i Ɛadel, imuḍan akk anda ma llan, ad ten-icfu Rebbi, ncallah. Aɛṭikum ṣṣeḥḥa daɣen i kunwi d-yusan, aɛṭiyen ṣṣeḥḥa i nekni, les musiciens irkelli, s kra n win ibedden ɣef leqdic n ugala-agi de solidarité. Wen-iniɣ bravo, tanemmirt-nwen aṭas, aṭas. Nekni neɛreḍ ad awen-d-nexdem snat tezlatin, ad ilint lxaṭer. Ad ɣ-tsemḥem, nusa-d cwiya en retard, axaṭer ɣennaɣ anda nniḍen. D ayagi i yeṭṭfen nruḥ à grande vitesse bac ad d-naweḍ ɣer dagi. Ataya, mačči d nsemɣer iman-nneɣ neɣ acu. Aql-aɣ nusa-d. Allah yeḥla si lehlak yellan. Ccix ameqqran a bab lburhan meqqer. Ccix ameqqran, a Rebbi ǧɛel-aɣ leqrar. Mreḥba s leḥbab akk merra. Mreḥba s leḥbab akk merra. Mreḥba s leḥbab akk merra. Ferqen ul ur k-neḥzen ass-a tameɣra. Mreḥba yes-wen, ɛeslama-nwen. Nefreḥ did-wen, tecbeḥ lḥara. Mreḥba yes-wen, ɛeslama-nwen. Nefreḥ did-wen, tecbeḥ lḥara. Rebbi yerdi-aɣ aɣrib n tmura. Ad ḥlun wulawen si lehmum. Mreḥba s leḥbab akk merra. Mreḥba s leḥbab akk merra. Mreḥba s leḥbab akk merra. Ferqen ul-nsen ass-a d tameɣra. Ass-a ma nefreḥ nekkni d ṣṣeḥ, acku la ncennu di tmura n berra. Ass-a ma nefreḥ nekkni d ṣṣeḥ, ad nɣenni wa necnu di tmura n berra. Aɣ-d-iɣit ɣef lqut ɣlay fell-aɣ yeẓra. Di lɣerba netthummu temlek-aɣ lhijra. Aɣ-d-iɣit ɣef lqut ɣlay fell-aɣ yeẓra. Di lɣerba netthummu temlek-aɣ lhijra. Mreḥba s leḥbab akk merra. Mreḥba s leḥbab akk merra. Mreḥba s leḥbab akk merra. Ferqen ul deg leḥzen ass-a d tameɣra. Mreḥba yes-wen, ɛeslama-nwen. Ad nefreḥ yid-wen, tecbeḥ lḥara. Mreḥba yes-wen, ɛeslama-nwen. Ad nefreḥ yid-wen, tecbeḥ lḥara. Rebbi yerdi ɛin aɣrib n tmura. Ad ḥlun wulawen si lehmum merra. Rebbi yerdi ɛin aɣrib n tmura. Ad ḥlun wulawen si lehmum merra. Mreḥba s leḥbab akk merra. Mreḥba s leḥbab akk merra. Mreḥba s leḥbab akk merra. Ferqen ul deg leḥzen ass-a d tameɣra. Tanemmirt. Bon, Mass Kamal Ḥamid, akin azul fell-ak, merḥba yes-k dagi ar tɣiwant n Suq Letnin, anṣuf yes-k. Ass-agi le 29 mars 2024, le gala de solidarité n gma-tneɣ ilemẓi Adel Zaydi. Ad d-nini tanemmirt tameqqrant i s kra n win i d-yerran i tiɣri i wakken ad d-tili wafus-agi n tallelt i d-fkan imezdaɣ n tɣiwant n Suq Letnin neɣ widak ara d-yasen si tamiwin nniḍen. Ad s-nini tanemmirt-nwen d tameqqrant. Dagi yid-i le président de comité de village Icawaḍiyen, Monsieur Zaydi Ḥusin, ad s-nefk asawaḍ, netta ad d-yinin, ad ɣ-d-imeslay ciṭ ɣef la quête-agi d wamek ara d-tili, d l'organisation i d-yorganizin la quête-agi, amek ara truḥ d wamek ara tkemmel. Syin akin nekkni nezmer ad d-nini ad d-ifk Rebbi ccfa umuḍin-agi, ad d-iniɣ i widak akk iwalan la vidéo-agi, tzemrem ad tɛawnem amuḍin-agi, d ayen ifazen, d ayen igerrzen mliḥ. Ma ifat neddukel afus deg ufus, taɛkemt ẓẓayen ɣef yiwen, labud fell-as ad tifsus. Tanemmirt-ik a gma, ad d-nesɛeddi le comité de village, le président du comité de village, Monsieur Zaydi Ḥusin, ad ɣ-d-ikemmel ɣef, Assalamu alaikum a gma Lḥusin. Merḥba yes-k. Tanemmirt fell-awen, ɛeslama-nwen, merḥba yes-wen dagi ɣer le gala-agi n solidarité i gma-tneɣ Adel Zaydi, amuḍin-agi. Bon, nekkini Lḥusin Zaydi, président du comité de village Icawaḍiyen, i d-yorganizin agala-agi n solidarité i uqcic-agi Adel Zaydi, en collaboration avec l'association culturelle Isigmi, ɣef uqerruy-ines Mass Muḥ Ccix Belqasmi. Bon, nkumaṣa la quête-agi, ça fait waḥed 2 mois de ça. Nxeddem ddukkli un appel i tɣiwant akk n Suq Letnin, i la daïra Mɛatqa, bac ad ɣ-d-ɛawnen, ad ɣ-d-fken afud igerrzen ɣef tnut-agi, ɣef la quête-agi. Lḥemdulillah, nessewṣel anda nexdem des réunions avec les comités de village n la commune de Suq Letnin, Monsieur le maire dani yefka-d afus dani lɛali, iɛawen-aneɣ mliḥ. Donc, nessewṣel, norganizi-d lgala-agi. Lḥemdulillah, ha nusa-d ddukkli ɣaci, ncallah ad d-rnun ad d-asen akteṛ, akken ad ngerrez lecɣal-nneɣ akken iwulem lḥal. U bla ma ttuɣ daɣen iɣriben-nneɣ llan di Fransa, di l'Espagne, di Marikan, daɣen en contact akid-sen, tella une cagnotte dinna, Fransa, ça fait waḥed 4 mois de ça, segmi d-iban umuḍin-agi. Ad fkeɣ tiɣri i warrac-nneɣ yellan di l'étranger, ad mɛawanen, ad sensibilisin akk lɣaci-nneɣ yellan dinna, akken ad lansin mliḥ la cagnotte-agi-nsen. Ncallah, la cagnotte ay réussin, u ncallah daɣen daki atmaten-nneɣ akk ad ɣ-d-fken afud igerrzen i la quête-agi-nneɣ. Bon, la quête-agi, atan le siège-nneɣ atan dagi-nneɣ di l'APC taqdimt n Suq Letnin. Win inwan ḥaǧa ad d-ifk, ad d-iɛawen, ama s udrim, ama s ṛṛay, ama s winat, la slama yes, le siège-agi-nneɣ. Tanemmirt fell-awen, aslama-nwen, merḥba yes-wen. Ṣaḥit. Asin tanemmirt i Monsieur Zaydi Ḥusin. Ncallah la quête yellan yaddin di sser d liser, ak slava n sser. Nenna toujours iɣriben-nneɣ yellan deg winat, di tmura akkin akka di rebɛa n tɣemmar n ddunit, ad d-fken afus n tallelt i wakken ad iḥlu uqcic-agi. Axaṭer qqaren-ak tikwal tzemreḍ ad d-tekkseḍ si turut i wakken ad tbuddeḍ i tasa, d ayen igerrzen ṣṣeḥ, i wakken amdan ad yesɛu lxir deg wul-is. Akka, ad wen-d-nefk numéro n CCP, ad d-twalim dagi di la page-agi umeddakel-agi-nneɣ. Win inwan lḥaǧa, atan numéro, yella numéro n CCP, ad wen-d-nefk numéro n tilifun n win yorganizin, les organisateurs, le bureau, le directeur, la quête-agi, tzemrem ad tsawlem ar numéro n tilifun. Ad wen-d-nernu numéro n CCP, ad d-tafem dagi di la page-agi. Ad wen-nini tanemmirt-nwen, ṣaḥa Remḍan, tant que aql-aneɣ di ccher n Remḍan. Qqaren-ak ṣṣadaqa di ccher n Remḍan tettuḥsab s walef lḥasanat, wana aql-aneɣ ahat kra kan n wussan ɣef Laylat Lqadr, xir n walef n ccher. Alors, ad nprofiti l'occasion i wakken ad nmudd afus n tallelt s lqewwa, i wakken ad iḥlu gma-tneɣ-agi amuḍin. Tanemmirt-nwen. Donc, Mohamed Haroun, PAPC de Suq Letnin. Ass-agi aql-aɣ nusa-d pour l'organisation du gala-agi i d as-nexdem i Zaydi Ɛadel. Uma ad nini, ad as-neḍleb ccfa s lɛejlan. U mebla ma ttuɣ, ad ɣreɣ tajmilt i tfamilin-agi akk i d-yusan, ama d argaz, ama d tameṭṭut, ad sen-nini lɛeslama-nwen. U bla ma nettu, le gala de solidarité-agi nexdem-it i Zaydi Ɛadel i wakken ad t-nɛiwen ad iruḥ ad iswanyi. U bla ma nettu aussi, ad neckeṛ les organisateurs-agi, à leur tête l'association culturelle Isegmi, les organisateurs nniḍen, ama d les comités de village-agi, Icaɛwaḍiyen, plus tous les comités de village de la commune. U bla ma nettu ad neckeṛ les artistes-agi-nneɣ i d-yusan, kul yiwen s yisem-is, ad sen-nini yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Lxir-nsen d ameqqran, aṭas, aṭas. Ncallah ad nesɛeddi des moments ensemble yelhan, ncallah. Alors, Lqasmi Mohamed, président de l'association Isegmi. Donc, ass-agi, akka tettwalim, nhegga-d yiwen n gala de solidarité. Donc, i Zaydi Ɛadel, donc, ass-agi ad yili d gala amezwaru ad d-nheggi, ad nɛawen yis amuḍin-agi. Ad ilin des galas nniḍen ad d-nheggi. Nessaram-as ccfa s lɛejlan.